Isolni mondoli, ia pap baksa bakrimaniko man·na amgijagipa, pap baksa mamungba rengsi donggijagipa, pap baksa mamungba bringijagipa, Isolni mondoli, jean Kristoni ong·a, aro Kristochi piokako man·gipa manderangsan ua mondoliba member ong·pana gita man·a. Beben da·oni context gita an·ching joka man·gipa, man·gijagipaba member-de ong·panaba donga, mo. Uade local church, an·chingni visible church, nikna man·gipaode member-de ong·paigen. Jisuko ra·chakgijagiparangba member ong·panade man·aigen. Indiba iara universal church-o jean bebe ra·chongmota, uandakgipa manderangni tom·dake nikna man·gipa mondolio Isolni kamko ka·na, mission-ni kamko ka·na, Isolni on·gipa cholsa ong·achim ine nikatna gita man·gen. Indiba an·ching minggni dake niatna man·gen mo. Skanggipa an·ching Skanggipa an·ching ia mondoliko nikatenga, rongtala mo. Rongtalgipa Isolnisa ong·a, ini skotonggipade Kristosa ong·a, unigimin mondolio ong·giparangde Kristoni be·enni bakrangsa ong·a. Gnigipao, an·ching member-rangko niatengon, indiba nikade nikatjawa, anga talatataigno. Unigimin jensalo ia mondoliko an·ching rongtala, pap gri, pap baksa link dongna man·gijagipa, pap baksa nangstipgijagipa, namen rongtalgipa jekon Isol an·tangni Depante Kristo Jisuni an·chingchi piokaha, aro pioka man·gimin manderangkon Kristo salsao aramona bangbango rimdoanggen mo. Unigimin ian dakgipa mondolisa ong·achim. Gnigipara, ia Isolni mondoli ong·omangba, an·chinga a·gilsakni mandean ong·kua. Ong·a ong·ja? An·chingni a·gilsakon dongkugen. Jokatako man·giparangba a·gilsakon dongkugen. Jokatako man·gija member ong·giparangba a·gilsakon dongkugen. Isolko bebe ra·srangkugijagipaba a·gilsakon dongaigen mandede. Johan odhai 17-o an·chingna Jisu agana mo. O joka man·giminrangko salgichi rimangbo, inede Jisu an·tangba bi·jana, indiba namgijagipaniko uamangko jokatbo, inesan. Unigimin ia joka man·giminrangba mondolion dongai, nikna man·gipa mondolion member ong·aikugen. Joka man·kugijagiparangba member ong·aigen, indiba jokbebegipaba, Isolko ra·chakbebegipaba, ua mondolion member ong·kugen, a·gilsakon dongkugen. Indide a·gilsako janggi tangenga ong·ode, joka man·giminrangara pap ka·ama ka·jawa? Papko ka·e janggi tanggenma, papo ga·akgenma? Papode ga·akaigen, mo? Pap ka·e janggi tanga ong·ode, ka·rongronggipa, an·chingni chi ringna man·ja inemangba, ringrurue dongaigipa gitasa. Uade pap ka·ronggiparangna. Indiba papo ga·akanggipade, ga·akna sikade ong·jachim, te·brong mina nikana gadoe cha·usa ga·akangipa gita mo. Unigimin joka man·giminrangba Isol baksa re·ruraoba, Gisik Rongtalgipachi gapatako man·oba, mandede, ia an·chingko pingripe dongenggipan papsa pingripenga. Dakmajoanirang an·chingko pingripenga, an·chingko pindapenga, an·chingni wa·kurang, aro indake gurirang ondap·o jedake an·ching sakantini kosakon pindapachim, ua gita paprang, aro indake dakmajoanirangde an·chingkode salantin absent dongja mo. Unigimin an·chingde name ja·ku ga·amangba ja·gitotani dongaigen, ga·akanide dongaigen, joka man·giminrangba mo. Unigimin ia joka man·giminrangba ga·akaigen, joka man·gijagiparangba ga·akaigen, unigiminsa iano an·ching da·alo ia a·gilsako dongengmiting somoio, Jisu Kristoni an·chingna agananiko nikgen, na·simangni gisepo saoba pap ka·a ong·ode, uamangko de·mesabo, namatbo, saksa na·a pap ka·ako nikode, re·ange ku·patibo, ukoba ra·chakjaode, sakgni sakgittam re·angbo, ukoba ra·chakjaode, mondolina aganbo, mondoli gimik re·angbo. Unoba knachakjaja ong·ode, papko ka·e dongna namnikgipa ong·ode, papna mitchijaenga ong·ode, gipin jatni mande dakbo. Ia gipin jat inggipara, Jihudirangde gipin jatrangkode achakrangming wakrangmingsa toe. Mamung Isolni ku·rachakanio man·rikpagijagipa, jokatako man·ani mamung ka·dongani donggijagipa, gipin jatrangde wakrang gita, achakrang gita, mamung jokanina ka·dongani grigipa. Unigimin indigen, bisongkoba gipin jatrang gita kajina gilgiparang gita dakataibo. Je manderangan gisik pil·na jechaka ku·patianiko ra·ja, uandakgipakode gipin jatni mande dakbo ine agananiko nikgen. Unigimin iade introduction ong·enga. Unigimin iano an·chingna mondolio donggiparangnaba Jisuara a·palgalaniko aro kema ka·anikoba an·chingna on·a. Indiba ia a·palgala galangipako da·ode gipin ma·malrangba mondolirang bang·ani gimin criticize ka·beana. Indiba Bible gita dakenga ong·ode, an·ching darang ma·malnaba kenani dongja. An·chingni jedake sastroko uia, indaken an·chingni an·tangtangni stand mo. An·ching jedake bebe ra·a, unon an·ching pangchaken. Manderang criticize ka·china, manderang jechina, indiba an·chingde jedake Bible-ko uiaha, ua Bible-on chadenggen, ne. Iako an·chingde gisik ra·na. Ne, uan basakobade an·chingde chanchia, chingade gipin jatrang, gipin ma·malrang dongani gimin a·palgaloba jebea wai, inena. Jeoba kena nangja. An·chingni jedake bebe ra·a, an·ching jedake ma·sia, an·ching jedake practice dongachim, indaken an·chingde dakna gita nanggen. Uni gimin ia gnigipa member-rangkode an·ching niataha, an·chingni joka man·giminrang ong·oba, ga·akanirang dongaigen, ja·guanirang dongaigen, uni giminan Jisuara mondoligiparang nirokchina, gisik pil·atchina, aro indake je manderanga nirokoba, gisik pil·atoba, ku·patianikoba ra·jaha, ukode gipin jatni mande dakchina, inenba an·chingna janapaniko niken. Uni gimin ia sagipao, iade introduction-osa napangaia mo. Uni gimin number 1, an·ching niatna a·palgalani mo. A·palgalani ingipako talatchengani. Dal·e seoba na·songde nikatjawajok mo. Projector ong·ja skalde na·simang nikatnade man·jawachim. Indiba projector-o mesokatoba haida skie mitingosan ga·suaia, indiba man·rikade bang·ja gita daka aro mingsarangni laptop cable-ara melijani gimin, cable-koba angaba brena man·kujaenga. Mijarang skang skangan brignok ine chanchiachim, indiba jedake joton ka·oba, nokdango neng·nikanirang dongani gimin, chu·sokatna gitade man·jaha. Haida projector-o mesokata ong·ode, na·simang seakode rongtale nikatna gitade man·aigenchim. Uni gimin ia skanggipa nambarara, da·si jekon anga aganatengachim, ua agangipa gimikde, mondolini rongtalani, aro member-rangni joka man·giminrangni ga·akani, uade introduction-o anga aganatane. Da·o sagipa nambar, a·palgalaniko talatani, ingipa one. A·palgalani jekon English Bible-o an·ching excommunication ine seako niken. Uni ortode doloniko, apsan dongaoniko maikata, una bil man·aoniko rengsiko ra·rika mo, ian dakgipa ong·achim. A·palgalaniara ba a·paldonaniara bon·kamgipa mondolini paponi an·pilgijagiparangna membership ong·aoniko dindipatani ong·ahana. Iade indake ong·enga, a·palgalangipara an·chingni miksongoni basakobade an·chingni pap ka·ako senge donga gitaba daka. Da·ode on·tisa an·chingba practice-de komi kal·a. Skangode amikongba mikcha grikongjokna non. Mondolini secretary sokangjok. A·palgaldasa mo. Iade ong·ade ong·jaro. Mikchabo, mikchajabo, sekbo, sekjabo, ua ramram kobol man·ako a·palgalatanade man·ja mo. Uni gimin iano aganenga, a·palgalanigipara an·chingni Baptist-rangni practice-ba aro Bible-oba indakesa seengane. A·palgalaniara, donaniara bon·kamgipa mondolini chong·motan mandeni paponi an·pilgijagiparangna membership ong·aoniko dondipatanisa ong·a. Jekon English-o excommunication ine agana. Jeni ortoan doloniko a·rikala. 1 Korinti odhai 5 pod 5-ode an·ching iano rongtale janapaniko niken. A·palgalaniara church discipline-sa ong·a. Chong·motan bebe ra·giparangko namgijako dakjachina mikrakatanisa ong·achim ine Niam Gitalo agananiko an·ching nikna gita man·gen. Mondolini members-kako pap ka·an tap a·palgalna nanga ong·ja, indiba paponi an·pilchina ku·patiani mol·molaniko dakchengna nanga ine Jisu an·chingna aganaha. Uni gimin iakode bang·e talatna gita nangjawa. Jisuanba, nike ia a·palgalaniko an·ching nikatna gita man·gen. A·palgalaniara pap ka·gipako mitchie tarake mandeko Isolni mondoliniko chelatna nanga ong·jana, indiba ku·patina aro skina gita nanggenna, uno skioba ra·chakjaosa galna man·gen ine an·ching janapa. Sastro ra·batokama? Hai, Sastro ra·baode an·ching 1 Korinti odhai 5 pod 5-oniko niatna. Ne, uni gimin seminar type, consultation type ong·omangba, uade biblical nangchapengani gimin Bible-oniko jekon an·chingna janapgenchim, uarangkode an·ching nianggen mo. Seminar ong·obade church structure-ba ong·jaengani gimin, an·chingni bebe ra·ani pangchakani ong·ani gimin, ko seminar gita ong·aba, consultation gita ong·amangba, jeon Bible-o an·chingni bebe ra·ani practice-rangara nangchapengachim, ukode an·ching niatgen. Hai, 1 Korintia odhai 5, pod 5-ko niatenina. Hai, nikgiparang poraiatbodamo. Ge, mitelamo. Iano aganenga. Iano mongsongbatede iano angni ra·baanirang dakenga. An·chingni Gitel Jisuni bimungo indakgipako Saitanni jako on·aha ine aganengamo. Uni gimin iano kosakoni gittamgipaoni nibo mande. Maina angade be·eno gipino donge, indiba gisiko na·simang baksa da·on, na·simang baksa donga. Iano pod 1-gipaoniko niatgenchim ong·ode, til·ekarangni giminsa aganengane, pod 1-oni nibo, pangnan knaronga na·simangni gisepo til·eka gnang, aro indaka til·eka jekai gipin jatrangoba dongja. Chong·motan saksa an·tangni pani jikko man·a, step mother, ma·ditangkon, mandetangkon, an·tangni maharikon, Korintiao donggiparangba indake dakgiparang dongana. Uni gimin ia indakgipakode watata Paul ia pod 5-o aganenga, maiko aganengachim, indakgipakode anga Jisuni bimungo Saitanni jako on·jok ine agana. Iako English Bible-ode excommunication ine janapa, a·pal dona inenba janapa, ba a·rikgala, doloniko chel·ata ine janapa. Uni gimin watata Paul-ba iano miksonge aganara, biko norokchi ra·angchina inede ong·jaenganamo. Iano maiko aganenga, tom·on anga iako bichal ka·manaha, na·simangni gaora dia nama ong·ja inenba aganenga, on·tisa guantian tom·a gimikna chipa. Uni gimin ia pap, je papkon an·ching chakchikgenchim, uako chakchikgenchim ong·ode, on·tisa mande saksani pap ka·anian bang·a manderangna gimaanirangko ra·bagen, mondoligiparangna gimaaniko ra·bagen. Uni gimin saksa pap ka·gipa, mondolini niamko pe·gipa, Jisuni niamko pe·gipako excommunicate ka·aton, a·pal galaton, nambatenga. Bichi bang·ako gimatana batede, ine watata Paul-ara iano janapenga. Gnigipao a·pal galani gimin Jisuni skianirangko niatnamo. A·pal galani gimin Jisuni skianirang. Jisuara maimairangko skia? An·chingde Jisuni skiaosa pangchakengani gimin, skango missionary-rangba indake daka, ingipa ong·ja. Missionary-rangba Sastroni gitan dake mesokangaha. Indiba an·chingba da·oba niatna, Sastro Jisuara ia a·pal galani gimin, gipin jat dakani gimin, mai dake janapanirangko on·ahachim, uarangoniko an·ching kan·dike niatna. Jedakode an·chingni ua chanchianira Sastroni gita ong·na gita man·gen. Agangimin gita consultation type ong·oba, ua bebe ra·ani ja·pangra ong·ani gimin niatna gita nangnikenga. Jisu iano mondolirangna namen skianiko on·aha. Bebe ra·gipa, kema ka·bo, anga gusumija ine namkujaenga. Bebe ra·gipa jong-adarangoni saoba pap ka·ode ba re·ange ka·ode, re·ange ku·patie papko mesoke paponi an·pilna agana nanga. Nang·ko knachakjaode sakgni sakgittam rimange mol·molchina agana. Aro sakgni sakgittamkoba knachakjaode mondoliko rimangchina, mondolini dilgiparangko rimangchina. Aro uko knachakjaode gipin jat dakchina. Hai Matthew odhai 18 pod 15-oni 19-na niateninamo. Matthew odhai 18 pod 15-oni 19-mo. An·ching Sastroniko niatna, Matthew odhai 18 pod 15-oni. Anga saksan kantasarangna betbet ong·ode na·simangba, haida aratnaba donga, Bible ra·bagiparangde srang srang chakatatna man·aigenmo, 15-oni 19-na hai poraiatenina. Nang·ni jong-ada nang·ni kosako papko ka·ode, re·ange nang·ni aro uni gisepo mangmang uni pap